Kiša u Nemačkoj, provala oblaka i grad. Štau, vidi kako pucka grad na ovu baču. Koji grad? Znači grad strašan. Provala oblaka. Oblast okolina Nürnberga. Kako pucka grad. Weiser Graben. Nemci voze polako, automobili. 5 na sat. Grad i dalje pada. Provala oblaka. Nemci voze 50, sad su malo ubrzali. Weiser Graben parking. Okolina Nürnberga. Provala oblaka. Lije kao iz kabla. A s druge strane je štau. To jest gužva. Grmi seva, puca, pada grad. Kiša kao iz kabla.